أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من جديد من بعد ما شفنا لو كور ديال الريغولاريزاسيون ستوك، غادي نشوفو لو بروميي اكزرسيس كوم ابليكاسيون ديال سكون ا في في لو كور. دونك كوم دابيتود avant d'entamer l'exercice, jetez un œil à les vidéos précédentes ou essayez de faire l'exercice avant de voir la solution. Donc, la première chose à faire, on va faire un petit rappel concernant le stock. Donc, le stock ou la variation de stock, c'est quoi? En fait, l'entreprise a deux dates. A le 1-1 de chaque année et le 31-12 de cette année-là. N. Donc, le 1-1, N, qu'on a déjà fait avec l'inventaire intermittent, qui est le stock qu'on appelle le stock initial. Et à la fin de l'inventaire, à la fin de l'année, on fait un autre inventaire extra-comptable qui est le stock qu'on appelle le stock final. Entre les deux dates, qui ont des variations, qui ont des hauts et des bas, qui ont des augmentations et diminutions, etc. Donc, soit plus il est maintenant les achats, ou l'entrée, ou le moins, il est une consommation, ou la vente, s'il s'agit d'une marchandise maintenant, il est bien il est شرينا راه غتزاد. À la fin de l'année, صعيب علينا باش نلقاو le suivi régulier, باش نديرو un inventaire intermittent. La loi nous oblige de faire au moins واحد l'inventaire par année. Donc هادشي اللي كنديرو كل عام تندير un inventaire annuel. À la fin de l'année, on va avoir un stock qu'on appelle stock final. Entre les deux dates, كنلقاو واحد الفارياسيون. هاديك لا فارياسيون qu'on trouve كنسميوها لا فارياسيون دو ستوك اللي هي لا ديفيرونس ما بين ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال. دونك هاد الفارياسيون هذا الفرق سوا غادي يكون موجب او بيان يكون سالب ولا ممكن يكون اوكين فارياسيون لي زيرو. في حالة إذا خرج لنا موجب تنقول بأن ستوك راه تزاد. Ça veut dire qu'il y a un quelle signification? Il y a un déstockage. Par contre, s'il y a une diminution, ça نهضر على déstockage. Ça veut dire بأن الستوك اللي عندنا نقص. Et la nature ديال le stock, il est كان positif, ça veut dire que le solde اللي لقينا c'est un solde créditeur. On va voir par la suite les contimatiques. علاش خرج لنا solde créditeur وعلاش يخرج لنا solde débiteur. Le cas inverse, il a خرج لنا déstockage, donc le solde final يكون un solde débiteur. On va répondre maintenant à la première question. La première question, calculer la variation de stock. La variation de stock de marchandises, قلنا tout à l'heure, c'est la différence ما بين stock في الآخر العام اللي هو stock final ناقص stock ديال الأول ديال العام اللي هو stock initial. stock final هو 40,000 اللي كان عندنا في آخر العام، ونقص منه لو ستوك اللي كان عندنا في ديبي دلاني اللي هو 56,000. هذا غيعطينا شي حاجة سالبة ناقص 14,000. شنو فهمنا من هادشي؟ فهمنا بأنه لو ستوك إنيسيال كبر من ستوك فينال. دونك شنو عندنا ك بوتي بي دوني لا سينيفيكاسيون et la nature ديالها. La signification, puisque le stock a baissé, راه داز من 56 ل 46، دونك تنهضر على déstockage. Et la nature ديالو، la nature ديال هاد لو solde، قلنا بما انه غيكون déstockage دونك راه لو solde خاصو يكون لنا ان solde débiteur. Ça c'est la question 1. Question 2, quelque part c'est les écritures de régularisation. On a vu que les écritures كاينين deux étapes. La première, le 1-1, on aligne le stock initial et la fin de l'année on constate le stock final. Donc la date ديال le 1-1
2019, j'annule le stock initial parce il sera vendu, ou le premier. Donc, je divise le compte ديال variation. Variation de stock de marchandises, le compte 6114. Variation de stock de marchandises. Et je crédite le compte de marchandises. Libérer, la première étape, l'étape de l'annulation. L'annulation des stocks initial. Le compte des stocks 3111. Bien sûr que نخرجوا بالمونطون ديال stock initial ماشي الفرق ديالهم. الستوك انيسيال عندنا هو اللي كان عندنا في لو ديبي هو 56,000 درهم. ندوز دابا في 31/12 في لا فان دو لاني لقينا هداك ستوك فينال. دونك لو ستوك فينال هو اللي غنسجلو كي سورا كونستاتي. On inverse les écritures. Je divise le compte ديال marchandise, le compte de stock de marchandises, et je crédite le compte de variation de stock de marchandises. 6114. Avec le montant des stocks final, les 40 000 dirhams. Les bélés, on fait la constatation, l'enregistrement, la constatation des stocks final. Troisième question, toujours, pardon, on a A, de A, de B. De B, il fallait faire les comptes schématiques de la classe 3 et la classe 6. Classe 3, on a 3111 les voies à la marchandise. Ou on a 6114 les à la variation qui correspond à la marchandise. Stock de marchandises. Marchandises. Donc, n'oubliez pas que normalement, on a un compte de marchandises de crédit. 56,000 درهم اللي هي l'annulation ديال stock initial. Bien sûr ما يمكنش ليا نانيلي واحد ستوك الا ما كانش عندنا هنايا راه كان ديجا في لا بالونس افون انفونتير اللي هو ستوك انيسيال راه كان عندنا من شاطينا من العام اللي فات. دونك اول حاجه هذا يسوغا انيلي اترافيغ هاد ليكريتور. باغ لا سويت عندنا المارشانديز ديال في الديبي ديال 40,000 درهم اللي هي 40,000 درهم اللي هو الستوك فينا. من بعد جو ديجاج لو سولد 56,000 انيلات. خلينا في الاخير ستوك سولد ديبيتور ديال كومبيان ديال هاد لو مونطون اللي هو 40,000 درهم. وهذا سوني كو لو ستوك فينال. ندوز دابا الفارياسيون. الفارياسيون ما عندهاش ان ستوك انيسيال. دونك عندنا في الديبي 56,000 درهم. هذا هو ستوك انيسيال. من بعد هاد لو كونت il sera annulé constaté le moment ديال الستوك فينال, détermination du stock final, montant ديال
40,000 درهم اللي هو لو ستوك فينال. اي جو ديجاج لو سولد. عندنا الديبي كبر من الكريدي، دونك عندنا سولد ديبيتور ديال داكشي اللي حسبنا توتالوغ ديال اللي هو اللي لقينا في الفارياسيون ديال 16,000 درهم. دونك هنا درنا واحد ليرور باردون، هنا راه موان 16,000 درهم ماشي 14,000 موان 14,000 درهم. دونك عندنا هنا دي ستوكاج ديال لو ستوك initial a baissé de 16,000 درهم. بقات لينا بوتي 3. لو بوتي 3 اشنو نطلبو منا هنا؟ نطلبو مني calculer achat revendu de marchandise. اشنو كتساوي هاد l'achat revendu de marchandise؟ رجعوا الكور راه درنا لا فورميل ديالها. l'achat revendu de marchandise اشنو كتساوي؟ égal achat de marchandise moins les rabais, remises, ristournes obtenus, moins بين قوسين la variation de stock. وغادي نعوض هنايا هاد لي مونطون. شحال عندنا في achat de marchandise؟ عطاونا ديجا في هاد هنايا قالك l'achat عندها ان سولد ديبيتور ديال 62,000 درهم، دونك 62,000 درهم موان الغابي في هاد ليكزارسيس معطاونا اوكون ريديكسيون، موان لا فارياسيون ستوك هي موان بويسك عندها ان سولد ديبيتور راه إلي نيجاتيف، موان 16,000 غتولي لنا هي بلوس 16,000، وبالتالي غتخرج لينا 78,000 درهم. 62,000 ناقص هي زائد 16,000 هي 78,000 درهم. هذا هو المونطون ديال لي زاشا اللي شريناهم وقلبنا فيهم البيع، عاودنا فيهم البيع. دونك كوم سا غنكونو سالينا هاد ليكزارسيس. غنشوفو في ليكزارسيس سويفون la balance avant-inventaire et le compte de stock. D'ici là, merci pour votre attention et à la prochaine.